Karon mili Samson teron lapen peneng we talk show on 6 schedule to the Constitution of India lapen autonomous state peneng we ke ingdeng pharoni da thom kebra ke thom kepeng lo la si jasmet peneng we Iltum talk show kibang nang kok alam theke lahen lo accord aputhak la si labang so peace accord chithan the aprang peneng we puthot studio lo nang che ton thu itum bang thom panelist do la si aprang sinili amen pachini det po ke hai sir jai katha retired IAS officer lapen APHLC amai phulo la si nang li kibang pot akero pilo sir lapen adon thu do thulang APHLC long spokesman ake hai sir Antong di alang le pandame studio long pothot nengwe apor nang chipi do no pota alang le pandame ninga klong pending lo lapen kipadusi ake hai sir kursing timu alang le APHLC long organizing secretary lo alang li ning kemi pen pothot nang chitong non por alang le pandame ninga klong pending lo la si apor do thulo posi penengwe dam thu philo na to apor pana hok hepin pen la si kecheng si penengwe lamdon chetok det pen ilitum aphan alle kopima lapen kenahok kopi pima lapen 6 schedule constitution aputhak haladak itum aphan alle kopima lapen ituman kahino dakji labangso alam thesinon itum kechingsi chethan pon phitpo lasi accord la preamble page 1 along 2.3 a point along pensi chengpon phitpo lasi aprangsi neli sarphanse apor pipon po lasi labangso 2.3 along ketok kelason helo The government of India and the government of Assam will take necessary steps to reserve 34 seats for STs and 10 seats for under open category for all communities out of 44 elected seats in KCC. Lasi seat home kebra plia bangke inglong akai fancy pidiat po reserve people. Lapen keb abangke ingpudang po ladake kece kebe konane pensita menang thudun long podake kep abangke lapen trok abangke lage governor sing waipo lapen banghini bangke swalo to manse people la trok along ke lasi sik sidula teng bulotan de tum kaida chithan lo angdeng pi ingkoi along ke puke lahen lo tribal areas bolasi table 1 2 lason kipidolo dak lasi table 1 along amasi dak pulo Point 1 along ke Karbiang North Kachar Hills lapen nomor hinia bangke Karbiang long pulo lapen ke thom bangkala dak Bodoland aputhak jong polo lasi sik sidulo teng pulo tang de tum phan lake inglong aso tom phan sik panong pilo labang so a constitution ke kitok pilo lasi long le phelang ka do kawe political ajak kong anta angdeng ping koilong lang nam lo pulo tang de ke chia so phan ke sit Kep kali sit is sita hoda ke pinang ne pusi angdeng ping koilong sipulo lasin non labang so alam dona lo mangke sit ke bikok pana jog ili tum kar bia khai phan kopi akena hok ko anakena hok heji la pen ili tum pider pana jog ili tum along le phelang ko ana hok ji lasa prangsi sar phanse ni ya por pipon po Kardom kado e phanta pili ning oi Pik Arni lo labangso alamdon Karbianglong kapivir alamdon kacetok dundet penajok ilitum henopik Arni baning oi pik Arni lega heno kali kita akama bang sipa henopik lo ke claim la ning oi pik alam lo lanon ajaha tum ke mathaji bang atum nang thidun long le det po reserve det lote 34 thomke roughly reserve det lote itum bange reng plom po bang atum nang thidun long le lo po bang si alang litum mathaji lapen labang so reserve nang ji pu kamatha atheke 6 schedule ke constitution po alam kachini ne pot munit atum 6 schedule along reservation ave puturon neli Elvin Teron phanta than lo bat batai lo ke than chu achiklu het July achiklu het ta than long lo krike thomar nita lake constitution lake reservation law kali lake reservation law yong si dolo te la bang ke ahok lo thom kep manganangi flikep manganangi phokep ma ba
Poma kep ma po banghan dak cingki meji. Setelah ke constitution pulo te la ke det ki kim aron. La si det ki kim aron lo si schedule ke itu mapan inglong arat a det si kim det lo. Angding pi ing koi along pulo la ke tribal atu mapan anat lo padat putip lo. La putang det api ke ilitum reservation nang jilang puki pua bangke chok chelo. Ke doan ta ilitum pansi reserve et lo. Inut amunit hem chukim lo bisaralam. Hem chukim det pen ke labang so hem nang si chukim apot ko. Nang det si ke dojima anu ka prik apanta pedolong yima pu alam ke avelu. Ada bangke. Kiki mabang si dobo ada ke. Pen inut bang ini kamala kam ke claim bang bidun ji mene logo por he bang pape dojun ni me la bangla son ka prek alam lo. Son thak si kam ka ke claim dun anong ki dun bang dodun ji mene hala bang so hem lo. Ili tumal a det along ta anong ka claim dun atum nang dodun me ahok lo itum bipon me. Setahala tum pansi hem tanang pachi rai dunji hem kopi si ke claim na ima kopi ang deng si ko mat si ke do nang ima ko nat si bakos ki bipo ma ko nat si peri ke chi bipo ma pu hala so mani ke nang kaning ye dunji aja kong ave ahem pu si ning je ji la ke son thak si ilitum kar biang long kim tang lo ladake bang pansi bang atum si la ke ni tum adim la po an nang cerai dunri pu ai tum hanang pu jilang pu ga akam avelu la constitution ke det ki kim aron pu ka chini ne pena joksi ili tum ajha tum ke reservation nang ji pu thurong ke tilo la pu thurong pena jok government tum ke asoi nang long dun lok lo our sai nang chu en dun long lok lo itum ka chini ne pena jok oh pu la hala tum ke chini anta Himanto Bisor Sorma ke Chini la salam. India government tum da Chini la ke. Sik schedule ke la ke det ki kima ron puke. Muthe ilitum pan awar sai na ilitum si ke Chini ne penopot awar sai pi det la tum nang apa chumprui dun long ya pan. Ama sinang chumprui dun det lo. Non ke ilitum pan ka pe the tu ban nang tum reservation avete nang tu ke vir po puturong. Ama reservation dolo mesen puturong. Ama reservation pu loge Asamis pen pu dam lote kipu pen amat si halabang pan ta ko an lo ke pinangi po alam nang do kok mesen le abinong ke reservation alam avidet nai sik schedule ke constitution pu tip lote bang pan under paragraph 20 la ke tribal to pan nat lo polotante hala bang ka do etu nang ki thur dun to man ke hala to man ke amen cancel det titinang dia potlo papi thur long le det titinang dia potlo non bang ke ili tum ke jakong si pitu det lo more power pulo autonomy si hang dam pulo ili tum autonomy power bang ke Assam government panchi pitu det lo ke che tum panchi pitu det lo anke karbia tum ma thayi mene ke than ling sa 30 thom ke bra phi ke karbia tum long si do verbo puma thayi mene Setahala kep atum bang, keci atum bang. Alo penamasi non ke nang thurdu long le. Tar mane council long alang litum resolution nang pon unlo. Je nitum kep kali kri si pe batha puta alang litum pon unlo. Athi nitum si population ki ong lo ke. Ki long lo ke, batbom ji ke. Aku population nang badri puta punolo. Athi mahala tum si bang resolution ta NG. Long later sar ni constitution ar ni homostiar logen ni si kaning ye nang ya bang pu bang koban ne das koban ne chakraborty bang ning ye de ji ke. Ni ko anma koban da kichi to man si ke wan ji ma kapit do jiwan ni lam la ke pu ko hi ke ante. Atowar le kang pulu prodang te lam ber lo ke punelo lo. Punelo la ke anke mo abatai bang ning kan pho ba ka phi ke bang kep kalisar bang krip phonang hi pu kok la thek la athe mahla tunge bang ge amunit akai tha bang chan o rapi amahang ka pe thek ta do o hong ben ke bang hong ben ke wan ta do pik la tum ke
mata tahu bongalia tu ha White House along Amerika Presiden Office along bang ingkoi raisi du hada officer kami claim tu inut a doktor bang ekorim gonspen ni licicinia muni hala tumpuan London South Hall pu adim South Hall pu gel ahem kali lage a area men South Hall a locality hala dande Calcutta son dande bongalia tu danangli tuwar bar plot sita dukan ledam sita bongalia lam si ningye ne hadange hala tum la pu anake thia tum phansi ilitum ke aku kam jin so tu pu ke krong tu anke kipi tu lage la 34 ke do vervelu ilitum phan 30 nang sunji 25 nang sunji mo phika vedati ilitum abersi nang sun po karlu le lo lage bang tum mange arlu po athema non arlu etlo 1951 aning kan bang akhe tum bang plivet bang pharuang bong itum karbia tum bang trop ner kep ran ner kep lapen itum bang trop ner kep ran ner kep do pot hala bang suhut ke chia tum phan election pi thur dun nang pujok ta pu haya bang we la suhut ki pujang krat ta we pi interim body hut papi thur dun lo seta la phi ga papi thur dun de seta non ga bang bat bom lo non ke chua election ta bang thom bang ke thom nang lut dun et lo non ke bang kep nang lut dun thu po an ke mo chi mo ni kan pho phi ke bang kre pho bak lut po la ke ilitum karbiang long ke ki vir arni le pini ke black day le karbia to han ke kalang arni ki ikla kasi non la song bong ing ti sang ho pen ko pini ke jok ni asan ning jetan je dolang ma nili ke joknai son do piklan ke cheng sia bang ke monsam alamdon te peace accord purotang te da ke do ara tum pupisia ning kang samjin ma hala sipine pokente purotang ke nona bang ke ditum ning ke hanga son ke nang pipi purotang te sarkar atum kamat ha bang ke latum long soluk so da ke do bom nang la hele ki ora song nang klang bom nang la chi thu che thata do bom nang la pusia ning hang rong lu athema ning pang sam tung de lo ke la pusima thana ko la pen non seat reservation po la malong bang ke Karbiang long autonomous council ar lu ke komarsi bo joglong joglong lima ke lakedang litum council kacari atum le ching wai non pusi 27 paragraph 2 sub paragraph 7 aja konang pilo gente da dipu council ahem kang thira lu si da si ching wai si cheparai nang pokente kupia pang se hab delhi an ke damne ada ching wai dan nang lake kam dola I jakong iri ding nang pi de la pi si litum ha hong si chopon si bang pan chode dan thulak da ke kupia ki lu de lake bang na pa chumpru yung long dia pan la pu an lu nang ke litum la si la pu son jakong ka chode da ma pan si litum ke la pu ana ka che som ma la pu ana ke sung ka che chak ma litum la si la ke ki lu po si tum ke ki viro la so non seat la open ki bia bang la ke la pen moheda sa pulo e phona ki lu lu protang de la ke na tum ke la am be lo ke pune lo ke athema seat po hormu ke la ke population na apu thak se langji aphai na bat bom lo protang te asit la po anang lang putana ke hangji aja kong da dokok po aron da dokok po non bisarlam non dalam ke le bang ke ni long le chiri kep dolo la chiri ke balong le long komar ne ake che banglo chiri pho along le long do thib lo pejo pen chiri ke long do thib lo nili chedan bom lo nili chi o bob lo amat la chiri ke balong le da long le da puka phere mat cholo chiri pho bang ke la phan pachirai na chiri pho bang ke ni chedo chot po chiri ke bang bong pen bang ke la pusona bisas ni rong lo ke asila chiri ke balong le da no bang ke kar bi tu bang ke chiri pho da chok lo chiri pho bang ke bang pachirai na la puson ti tu bang ke chodai kok lo ta long le ke mi thang long le da la si la puson aki lu bang ke ilitum ke claim ke la ke ime thang na ji pivir lo la pen non ki rang ji o phanda kapas bira sai si tum ke nang claim rong lo la si dak nili non ki puji pu bang ke non e thang ke bang ji langar ni antu ke ilitum la resin kang kang ke ot pen si सरकार पेन लामदन का चे टॉक लैंग पोलो बांके का चे कोई के बोफिला नो एमंग इमुंगता लाके हेमानदम नंग दे लु लासो अलामा बांके सेता लासो लोंग हेदी निता को एडन थिले पो non ilitum karbia tum an lapen inglong arat tu angka kaceri nangi sik schedule kapave det ji aphan lok sikechia tu ge kabor ilo hakiceng benta non ave piklo $100
$100 la alir la ke than pet dia pan ke aku la so Assam government atum India government atum RSS Bongo Sena atum ilitum tribal ari somara tom pan aku hile PC ha habit ke toy tu ya account claim tu jila non kadu ita dunde de nahi la so bang ki puji ke ho nang tum cedang nahi puji angge ilitum lude ka mone tum jo ilitum kadu ele ki lupet kali tema seta bang Indian army tum ta pulo karbia tum ke ki luta akele tu pik pusi pu atla la pen ha arhipat kitab lo anta school lo ke thana kitab lo ta karbia tum ke mikir okora pusi pu atla la posi non ilitum karbi la pe inglongara tum pan ilitum kaperi kang tum ke job an seta pulis atum pulis agent atum CID atum alang li ilitum ak kay tum pan chong thuyi mene nang tum ako hili otuta pupete nang tum rengun elo pupuyi mene seta hili kape ot dia bangke Assam government si claim ji lagi Cerino. Angke tok swapi dole po angke tok swapi dole po autonomous state ke na dake amen ke autonomous state wala pinia agreement alam don lo ke theta tok vok we dake yo autonomous state puke ave da dake autonomous state alam PG puke la pen la tum ta hang ke hang ta ching ton kok lo ne pi lo ne lo non bang ke ing hang ne lo la si aku hang tha pun lo ji hang tha pu le po nang tum hile po non pu le ji ju batai sia bang ta ni li no amen na bang e pu ing tum te det lo isia group tom bang lam don che tok det lo lam ako chi klu jon ba ka phi ako akimi a group bin chong tu lo hala long bang Christian ke atum phan la aprang a group atum along pen bang krisir ke tum pan police tum sike toy dut po hello itu garjulong la pen hilita pidun po hello ala sohut la ke non lam don che tok po la sik sidul ke than dia pan lok ke chia tum na ke rai dun tip lok dia pan lok si la ke claim la pot si la ke ilitum che peri nang ji job seta la hile ke ot pen ke claim ba hedo itum a power ke la vote ki pi la hen le vote ki pi pen si itum claim nang ji Masih ladak non lang nam pila na ang nilila bangke Ladak sining je don choi ma. to Mede ning je la sit hek pen ha. To pini la solar ni bangke nili bangta ning dug lo la pen arni ik kusil like hok det po. Ili tu ma ke mang ke ha bi hek pen ni ha bi hek pen ta hem prek pini an nili arta pocket ke li thupo. Sitali tum pini la so hem prek autonomous state puthak lok situm hilik order jo halal tum ASDC movement 1986 karbi tum che thor pendam che songlo hala so tel tum man pinang palu telo emoi na pje tok to choklo sara bai tum hana khino do sa non 2011 non 2021 batai ke thomi tum mon sam pen lai sign elo e court che tok elo ta pini ason ai court ka che tok bangge tum han ke no pick ason si thek long lo athe alang li tu ma ke mang ta hem prek phansi pini ke vi phik chi pinang ji pudalang tum seme deng lo anu tin da hele amu ngom lo sta pini hele amu ka om ke koma phana ka om pikente hala ke cheso phan sit pinai putal tum hele amu ka om lo mante hala tum ke das tum ke ari soi jang da pran ke dam ke hala tum han sit pinai putal prani chipi mante itum chit herakre mante pin hada ka chik tok tum da hala sobak che matha dam de det ma ku pia bhaje lang tum pini tek orlante laana ka fere do pulote che tok te de nahi te non pila tum non tum ke man jete nang tum sumata mo sung se de ji mante nang tum pini ko che tok lo nang sumar mo ni si sung se de ji man ni sumar sung se de ji mante li tum laana kilulu mante pini bang avia hik chipi pe pina tum si pini ke ake joy nang ke longdun ini tum UP biharong nang thanang li tum karbia tum longdun ji pu he te song se pin ben bang te song se pin man si tum han pini sit kep ili tum alang tum han thik pinang pu bang ke la ke herak me mi na si phur ki mo ke la ke do kok lu yo pini bang ki arni ki garni la son bang ke kertan puta punang kok po yon no kertan al lo hala ki chia tum phan si alang li tum che dan pi thu rong lo ili tum hana khe phan gal dele ka cheng hon ke khe ke non la tum rong tum pilo ka thana punte bon ka therak me me ke avelo
tir dhelo ma pin jo kat herak nai bu bang ka pin jo te non ro halang tu lu dapo non lang tu election MSC thurun polang tu non pini ekor je tok pen ro alo pilo thana pote nitum keci esofan sit ke pidet putong keci thana poma nitum hempreg wan putong non je thana bilang mate kopia tomar dolang thana ikalang litum charjun sinang te pila song thok atum keci tok dang atum sit ke keci son pidera puthak rara long pilo long tulam klar ci pike non to alang tu statement GP ko pila statement GP po nitum ci withdraw dia ji putong ji poma ma padunang putong rat panje than po la solama itu non charge nang ko ibo rat dum ko pila non pudun jing ke tum public la ke che thana link seta hedi la non BJP sarkar BJP council tum lo lage ke clap la bang la he responsible lo responsibility bangke ile tuma CM ke hai tuliram long hang tala bangke fur ke molo la ke to koklo nang li lo pini ke ar pugethe nai banglo nang li pun je kumali ile tum je tok nang nelo itu mak hereng nang ji ile tum mak he jok nai punang li sike thanu nang banglo stanang li pini bangke kar bia khe aphanang ni helo ke jor check wo penang li phan pini ke nang pudat to nang li helo kar bia khe hotur ke mana banglo hotur punang ko pini ke athe sit ke bahan pidalo kente rara lo tum hala tum non pini chok chi pu rat tum chini na phong ki pudu त्याला तुम्हाला जा पोन नाही के che tok nang nelo kumardi ili tum ta isu do ili tumai long le phelang serai nang ji polang lagi thanu nang ya bang loke alang lagi pari do nang ya bang loke pipo si pini pari do de lote pen la BJP long ki dun an tum ke karbiang long ka choyor dun na tum lo isiran lo ini karbi pugaji puhala tum karbi pugaji po tum gente bang so phanong pini ki song pilo ma thalai tum te la hello ning duk pik pini bang ke li bang ning duk pik lake arni ki ipusili lagi pudat po la pen furki mo lo amake ake hai tuliram long hang ta men do koklo la so arni ki garni ke alang li hello sit kep ke che so pan ke che jora pan full kon lo koror 100 or 1000 koror besi sit kep ke che jor lo alang li pan la so sit nam lo lage lam lo lapen isi ladak itum lang nam nang isi approve lo kai da itum che than ve lo achu heta discussion long da itum athe ili tum ke che than bom lo pinanga na tuma asongja bai tum karbiang long long stame bureaucrats ka chekrong tum da sik schedule ke bi ong rasi ili tum hemprek sinang popo pinangan alam the alang tum ang hopen ke bar dulu ande ili tum che than bom lo sik schedule pu anaki bi pulotang te ente pini la bangso lam don long ta ko PC la ke che tom phan ke reservation pdr lo la bangso lam si non approve pusini lida ke pudam det po bi ong poson del tum dak mang ke government of India tom ta ot area je polo sita kai ke le tok aphan dam sita chingwai sita la bangso sik schedule ke than je phan loksi government dum ke anup pak kaita jarding lasi seat cap pidel lo pulotang te seat reservation ke chia so phan open pulote ko pilo lake ke chi phan si pidel lo mate legal atam sa te ipi phuk lo lasi langnam sidang seat cap pulotang te karbiang long si do bo malang seta lo teng pe langnam lo pulotang te lake karbiang long ka lilo la cap area bang ke lilo ngeli ka matha da blaso schedule ke tribe atum han ga matidi ange hala tu ke tribe ka lidet ke ange tribe ka lidet atum si hala bangso homosti cap a homosti ke cherai chipoke ande hala cap a homosti ke karbiang long ka lilo abinong ke hala ke hala under paragraph 20 tribal areas pong bong hala da kalilo hala cap area ke lasi benno lasi la bangso alam ma getum chini pe menangji lasi la so aputha getum ar lo alam la pen constitution alam ka chini ne pena joksi ili tum bang chodai dun kokti lasi la puson ke man pena jog getum no ma ge char juna kopo la so putha sit kep getum pider lo pot ko puson si la bangso sit kep pen non la bangso kapa implement long le dia pumalas la so bang kopia to war do lang itum long rara tom phan kopia a message log itum ki pipo kopia birta lo ko poson me situm ka chepayo ko athema itum la so teng puladang de itum ke kiviri ke lage iprang ke nang hong ding lo
lasi kopuson si alternative itu kapre ka towar ben kopuson si ke khang po la so bang lason ke khangi pulote itu nge democratic country democratic adet gণতন্ত্র adet lapor lage jakong ke public atum along si do lailo itum ning ke thedam nai ke engke public atum muluk atum public when muluk atum along si lapang so ajakong do kopi sigi vi make lo lenon silam desita la bangso lo pawe thu det nangi pusita la muluk atum long se ajak pongdo mulik atum pulote karbiang long pulote tribal atum long si la so ajak pongdo pini arni amat anke hala cap area ke bang nang che rai dun tan lo seta ake ong ke itum long si dolang baru non amat ke ningkan po pika vedet po lata seta non amat ke dolang la potsi ilitum ke claim nang ji ke ason ka prek ke kalilo election of hood jongsi la non kasohi atum a group atum me piklo pu pini ka hangjo tu pini himanto sorma ta ningge stalang alang lige dak election nang je dan nunde seta ilitum cm ke pini ningge la ka historic pu mane elante itum purki molong si do pu epic arni lo pu alang litum la son ki pu atum anapan paperem lap lote aka prek a group atu regional atum jong si high lap lote halas la so alam ka chi kroy dun dia tum jong si high lap lote an ke alang litum ke la ke muluk si kangwai amunit tum lo ke di muluk atum si kangwai amunit lopot labang so alam ke muluk atum kroy kri pu ilitum chepe klang un po election hu ke chepe lang uji alo prek kali mala lage election hu nan ni public meeting rally long hangju po akam kali ko nan ni tha me ni ye thabare tha hol long hen ten po akam kali lam che dan thabare po lam kali lage daga ha election long vote ki pia hut jongsi labang so alam ka che kroy creatum aphan ke kroy dun dia dum hana non ni litum son ka che kroy dun dia dum han be pe hai lap lote la ke hai tum bangke rat atum phan Assam government apart lapen ke India government apart lapen UNO long ta chepe klang dun long po je labang so lam chu che tok tang lo situm netum non ke kroi kre lo akapre aprang ating wan tu nang ji pu ilitum ako demand tu un po lapen pe right to that un po lake ni ni pu bang ke non lam don ka che to atum phan ke ilitum ing bai ve choto ta choto dun de lasin lapu an kar biang long arat pia phan luka che tok dam ji pu tum ke ilitum phan nang patu joy nang pang ting sang nang pachi ni pin pen hadak che tok dam det pukala ke aron kali ilitum a farman si che tok dun lo pulotang te ilitum ta kachini dun nang ji ke la ke aron do binong apot si non la ka che tok tang an ilitum ka khinde nang je son do an apot bang ke itum khinde background po lapen itum rar sila ke ninjena ko po lapen la so put tha ka bang ke ilitum lamdon ka che tok aron do ko po si la bang so aron pen contract ek aron te pensi ilitum bang ke case ta che danan ko po lapen an part me ilitum arara tum same signature campaign long bang ke anutin ta ari dak chipina po asuhi chipina po la bang so lamdon la ke la ke tum ke che don dun de che kroy dun de poke anutin bang puta ralong gido anabang putum kin la kelam thi se paklang rep nang po athima sarkar atum ke langji ke rat atum alam thi si lang po ta si ong dung tum jong si se kroi kri po alam thi se paklang un thek thik rudang la ke che man der po la ke kroi nang ko po la ke tum si la si ong dung ara dum la so alam don lang kin tum che kroi dun di ko ka dingje atum che pe ong nang ko po am chi so alam don ke jeng sita armu chi jeng sita claim nang ko po la po an kem clip putan de la so pa ke khang un elo litok to kero pilo la so puthak bange itum khangji la pul hede nasi democratic ateng pulotang de itum rat long si jakong do pot people's will pulo itum tum che than bom no rat atuman ning ke hang ateng pen la si non la so teng pulotang de itum lo ateng pen lang dam lo pulotang de itum rat atuman ning ke hang ateng kali dia indut bahini atum la puching wai wong amasi rara tum da thang la chingi dunde la pen decision making puna ko konon bangke la si hala human rights along da itum decision making pulotang te la da atum pen ching wai sarang ji puke tok do hala da dak tribal organization do student organization do la pen senior citizen atum do
la pen kapre khai tum tribes atum ta methang organization do hala tum phan anda pachini nang je hormu bange kopi se ke mema kopi se kahe no ma engela dak ben jong si tum ing krung ing chap don lo buladang te ake no ana bange itum dak man si kroidun de po itum ake me abang si tum ingwai pon theklo buladang te hala dak kachi tok ala lamdon kachi tok along ta ake me sen son si do non ge itum hanang than dak de damasi chini itum lo bange itum chini don pe mimda to kilo pilo non dam thu pilo nang non itum jasemet 2.6 aputak se non chethan monji page 2 lage phar nialong 2.6 lake non ke do labangso article 280 aprang ke autonomous council of han tangkanang kelo 6 schedule area bate autonomous council of han tangkanang kelo aja kongke angdeng pi pharoini ra troxike pra 4 pen sinang lobom 275 pensi itum council fan tangkanang sanction bom nang lobom lapen hadak additional fund da do itum kacharbo do ko pulote tangka dorde pulote grant in aid puda da provision do itum kaira jethan bom lo sita la bang so provision ke non ki pa veje fan se government to bang claim lo lapen tu etia bang ke me o pusi tuma songja fan ki pa luta theklo lasi non bang ke dak purhi de po 2.6 lang ra son se ke to lo propose amendments to article 280 and the 6th schedule to the constitution as per the constitution 125th amendment bill 2019 will further augment the consolidated fund of the state to supplement the resource of KCC on the basis of the recommendation of the state finance commission busida ketok lasi tu etia teng pen ke itu ma songja phan kidam tang la MOS ahuta so atu etia alam don hodak dulo lasi hala so teng pen a constitution a bila teng pen si non ma ke jok dun thu thol hodak mangke pini alam don long mangke lasi hada ke kipalu direct funding pusi la tum phane tuma songja phan se ke thar pusi tame tum non male constitution Indian constitution article 218 pudam lote hada ke direct funding po lama ve lake hada ke central long ke finance commission pudolo la pen state long bang thulo polatang tela dak mangke state finance commission pusi dak ke seng lasi la bangso article 275 ave det pulatang te 280 jong si impose det pulat ke tum council phan kopi lo sar ke na hok dilana 280 ilitum autonomous council lake rong amei kali lake det amei 6 schedule pensi karbiang long isi a det penchong thang lo rong lagi kim kali 280 article bangke rong amei aphat gaon ponchak po aphat la pen municipality po aphat town along amei aphat la pen rong amei aphat la 280 along ke la pen 280 along kipu finance commission ke form alam hala dakpu amat si ilitum a leader tum han kapilu dam ke la po hello 280 jong si nang tum phan nang pipete nang tum direct funding poisa long le seta itum phan 275 nang ki pi pen poisa nang ki pi rong atheke itum ge rong kali de la potsi 275 det pulote in tuipik isiar a det a look at wrong and chot wrong apparently long rita do ilang wrong ria prang si aro wrong do ilang po anlang ang ding prick pick lang ing ding hining ding ke thom nang sunan si wrong nang leji la si la ing ding non 280 pen jong si itum phan poisa nang pirong lote ilitum aphan kam thom bak nang pisun tup po yo itu madet ke rong a son si itum phan nang tin rong po nang lakha rong po la autonomous council phan ge rong abisar si en rong po la le son lo itum a status itum a rank abang ke nang pisun tup khang yang po ang ta kali ning joy no je plan de rong a jo be pilomati la ke gaon ponjat chini lo mati gaon ponjat kon la kang tui ho jok ta chini lo la solam ma ke municipal kon la kang tui itum jok ta chini la ke ing day pick khang jang det ason kali lake anke kipu dama bangke finance commission penjong si poisa nang pinanji pulotang te 280 penanji day pir theke det ke amendment constitution ke larji pulote ining hang lote ning hok tam ing lar un lo la pen pachi chu lok seta un lo non ilitum
kelar ka 280 long pot 275 long pachichu lok sikinang dia pot lo anke itu finance commission apoisa anta 275 penang pilote itum areng ta intui bom yelang poisa ta ke longi ta la putak takila non 280 penang pitu sita arni si her Rajya Sabha along ke ang no ki bidam tang a report along hada ke tok la pu hello 280 pen le poisa nang pisita directly council of han ke nang pi un e pu hada ke tok do non Rajya Sabha long si do la salam le etlo a bill le etlo non lage direct funding ke nang pi un e a theke pu lage central government pen state government a relation akache po abang lake suluk sodak ceplang dat po la porsi lake nang piun e po ange non dak tagi pu to augment po ni to augment the consolidated fund of the state to supplement the resources of KAC po matidi tarmane apoisa bangke kapip kamji ke konat lo kapit kamji ka Assam government na poisa si pikamji. That's nang taktui. Halak Assam government tu maning hang lo te lansi nang loji. Lagi direct funding kali lo lagi. Hatu nang pichom ta ning hang lo. Direct funding kali lagi. Nang pichom ta ning hang lo. Prohibited po. Further augment the consolidated fund of the state to supplement the resources of KAAC on the basis of the recommendation of the State Finance Commission. State Finance Commission lata. India Finance Commission kali. Assam State Finance Commission abang lata. Assam Finance Commission pulete mad lo gitu po. Himonto Sharma gitu ji. Komanya Finance Minister hada gitu ji. Bang kecil tum hada doji. Bang Pulau. Halak tum ta aje thak rin po itu mang hal acet si aku nang nule po ejat bet lo lagi itu mang kapilu chot lo lagi itu kapilu lo ili tum areng bang cepang dai dun gok lo dada kalang ako jongsi mo pe nang lita pulo lake legal terms aposi lake hok lo ni lite chidon dun athe 275 along 275 1 close e pu jog dun thu chokra direct funding buta mi mati mete lake article 280 vek nahi pukali ako dak 275 long ta to augment the resources of the state dak ta duty 275 long ta ejat vet lo ti lam de non ke related der klui jo 275 der klui pukadi itum kayo thanji dak islam ke thako nain do ke thako nain bang la pulo mo pe nang ida pulo 275 along tai tum hala dak angdeng bidun melang ke close jogun mi mati finance commission dak piuni pro tang te 280 bek nain busi pu mate lasi finance commission tangka si ke nanji pulo tang te il tume kache song gente kache song pulo tang te hala ki uni ke long le hormu ka pelong jie pa kache song lo gente aposi 280 long pensi tum tangka choban si manji pangdai vokji po bangke temple dena po kache song pulo gente 275 pen itu hal salah jong nang kapanong la bangso article teng masi tum ke tangka ta tum chodeng nang po nona bangke bisalam Karbiano Autonomous Council ke lake SP lo SP areng pen itu manang pangdai ha home guard an constable on ta kalilan lapuan areng situ manang pangdai lo lasi ini tum la bangso at 280 along tangka ajo ini pensi hada kaci jokun thot kaco dengji eman epeng donon abenon bang tangka nang war pun dame co dengdun ji pula panan eman kaci pangdaya bangke ili tung koin yang de eman sikit helang council areng council aman sikit helang aposi tangka ajo ini pen itu eman do abenon eman epeng donon abenon na hok penamino tangka bang te choklot bukamat ha bangke nilige ce donun thek thek na bangke lapen ladak isi arsik alam do la itum pha non labangso 280 jong sinang bikok lo pulatang te isia kana hok pilo itum 275 ave develop long te itum autonomous state ki long I aja kong da 275 long si do la si phere me milo non jong si 275 jong si tum war hit lo pulatang te di hala autonomous state ki hangji poisa nang ke lo ja phanda itum la ta isia aja kong iri chimun chi than pera sono lage iri chimun ka chi thane pangjeng lo lage ili tum aphanang apanong pi article tangka ke bangji atowara bangke hala bangke ci otu thepin aku sosi tu non nang claim wrong lo la so lam ni ke tok ben si di submit dun adlo patai ni ke thom lo submit dun
konat si amendment ke larmi ma 275 pen 280 long la taket top pan si ilitum APHRC tu pidun et lo ningkan isi hinia prang pen pidun et la pen tuning het ta hala Parliamentary Standing Committee atum angnu ta la solo pidun lo seta non la daga ko piludun tu te det lage mo itum ban punang ne chupen nang dudun clip pilo punang ne Lapen ilitum ke si pilo tope mi si pidi pidun pena pele ning je kali ha ningkan suri ne Christian Lopez ka ning je kalang lo lahai reservation taho lapen voter list kaselam ajak kong anta itum labangso alam don cetok tia prang ningkan si hini pensi itum ke rat han bom lu lapen non lam don ka cetok asongja potum pan ilitum kelang selet bukali sitame ahokalam gitu tum tanang kok jongjung lam kali det long ria lam po det long ria posi tum social media pen sitame tum tan ulu ya nal tum lam don ka cetok long isi arsik prung alam itum kelang nam ni bang kelahelo laki cia pan kirai pi lahelo itum isi son kethen naik itum kap kiri me ke aku ka phere me achievement lo lahelo abinong ke ilitum han akahe no achievement abang lo hala ke ciatum achievement mane ke high la dah hello abinong ke la so alam don ke ciatum si ke high a result la dah bang ke kasi bombang bob sa pela pinita bongo senatum bompang bopik tum dak hemman dar judun long oi selam ninge dun sulam solong pen sila council long alam lo ile tuma phan council nang pilo seksidul itum inglo sutum han itum district council nang seng pilo ende hala so district council nang seng pia seksidul nang pike je non tribal atum han sit ke pinai phala so a ke seng hot do mante itum arjus charjus sinang lo piniani bangke hala so council non ki kim tana council ok bangke ke cheso bangke pini bangke aning arong pen maning kang sampe nang do long po kang thira council kali dalayo hara ke thira nang ko malo kuki rengma dimasa garo tume situm dora pet nang adim lo sita pini kele tum konane pen bihar pen kewang abang konane bangladesh pen kewang abang hak konane nepal pen kewang apan pen sipini ke tum council lo kang ni kapapang ni lo aja kong pike ilit nama songja tum lo itum nang ja pona tum lo te hala tuma phan bangladesh pen kewang atuma phan bihar pen kewang atuma phan ha nepal pen kewang atuma phan sipini ke ningka ningko rapho habit dam nang lo yo de hala tuma ke mang ko pilo te hala tum handong pini ke habit dam pilo mante pen hala ke ja pona bang bin dil hilong pon bang kai siem ke hai tame hala tum hase pini ke apilo ke pat he dam lo jo na si ladak ni li si jokon tu chok lang point na bang la hai tum ke chia tum aphan punang kok punon ke ahokalam constitution lam bina aposi tum punang kok po kelang set kali lo sidame ke chia tum habit nang ludun de chesong dun de procession nang dun de dhana nang dun de rally nang dun de amek nang jandun chot atum si pini alia bang ke nang long dun lok lok usoreng me poklam na poson tak taksi la tum bang hang nang labdun wok via tum si pini ke awar sai nang chuen dun de lo la pen alang li tuma phan pi det nang kok klasar lam thedo ke parkong so si pare la lo mati la lo ke bang nang komani ake che si tum pini ani procession nang itun dolo mai tum lo kache song dun dolo ma lama lalu sar ave ke mati kalang lasi ke chia so fancy tum che song pi chot nang na la so teng pulo tang te la ke kipu tor alam kali lo salame UPDS accord MOS ahur abang ke la gram panchayat nang palu duno hola suhut gram sabha lapen voter list ka salam bangke election ke pa do lapen voter list ka salam bangke state election commission ba state government fancy che warchon la kano padu nasur ke thom ne do hola so appoint henodak ke thom pli bag do khara pena siksidul hinon la kon non da phalang ngal le sida men non bang henu thumu cholo hala dak mangke open for all po bang tok tilang hola so alam don long mangke sita non bangke warsai en nang enun thulo non bangke open inpu dang lo ke pa bangke ingke hola tro ka bang ta nominated ji lata governor sing vai ji ingke governor kang vai lo pote lage itum inglo so phanging vai belu non nominated theklong lo mati di ke che phansi pon lage BTC hedi Boroland along cheplang et lo kalang hala dak bang pho phan ke reserve to that kangjang ke chetom phan bang thro ka bang ke bang pho bang ke la ke open lo total ke bang cap lo ke chetom phan amala
long ni dah di bang po la long ni ta bang kep ta bang kecil tum hai la open dim ta kecil tum hai la be boro tum rem dun la hana an gala nominated bang trop ta sok kecil tum masih aman boro len ke non bang kret trop ke bang kecil tum pina la dak ta la son tholo ke te la pen em tu si sini dat lo em lok si bang trop kecil tum ma boro len ke Alama bangke a 6 schedule a tribal area puko pia potsi constitution long ke hok mala solam bang chini un e de Jong si hong pen ke bang aki che tum hanta dak rai kom nang lang itum protection pinang lang putang te 6 schedule ki pinang ya ken nang se bedelo kente kalang le ili tum han che rai non nang tum che rai kom non po potsi a 6 schedule ta nang ki bilo tila solam bang pipo si chini un e de ma la bang long ta ke tok lo ma di ho administration for tribal area pule chini anda choklo lage ko pia phansi administration buki pudam lo hala ta chini ne der ma nili pudam verlo la so 6 schedule ka selam a phurki mota si pudam ik tha pudam ni ligi po batai lo hadak pudam lo purtang te a 6 schedule ta ku pia phansi ka selam ma la pendak ilitum north east along ke do ke thekeriatum dak atok ano dam pen katar lipen kupia report sikelong ma hadak assembly a committee phan ki pidam a report no theklong horak ba hala suhu de ki muhut india ki muhuta inglong so tum ka fere ke la hello ni tum a dead long ri ar lo hong pen ke ba ke che ke biatum wangra ni tum long le na cherai pilap na la so ka fere do po hala so pen ta ningje tang lo lasi hala so a report empensi a 6 schedule nang ki binang ke seng da la hello la puson hong pen ke wang ke be ke tum pen ka chiri thek ji a phansi la so a protection ki tum hana ki pilo josi ke che ke be advanced community khai pi pir thelo ka ching thudun ta na tum phan dai tum dak e der elong ri ki thir the tum si rai kom nang lang plutang te ko son si ka che keng lang ko na pe si ka che keng i lang la so lam ba chi thera ku me china hune melo a lingjebelong tangka sikai si ave pin bang si ha komat ne a hema re gari motor longle phelang ing chok kling a pham si chorap dam thunang lang pu ko na pe si ka che keng ji ma nili chini une dan la so lam ba la siala aja dengan map ta tek chini ne rakom la map of India na pe klan tha hala map of India karbe tu nge po pir the nei lo bu si ka chitin Garbia tu tir ang lo itum si bang phan rai kom pinangi puyo India map long lang tha hala karbiang long pu da ave jo hala dak tok bor chona na jo karbiang long pu da amen ta ave la so ai pu se phok lo 6 schedule ka level lo 6 schedule bi on the autonomous state people pa vedet te non charju sinamte non komalo ke 1 point te Komalo ke 1 point koma phalo na ning chi thelang 6 schedule biong potu si pini ke habit dam lo gente koma phalo te non eklem thilang gente rato pilon ke na ning nang chi thila penanga tum pini rasola marjulong penanga ke sa ki kriya tum pini pu je hempre ke 1 pu butte pu alam je than ili tum jinso sem halatum han pini charjulong lok pe halaya lituma pusar tum non nangkar judun pronga tu ronga lotum aning che paronga sonda do ta je hempre ke wan po pute pusi penangan lam tum je than da ende hempre ke wan ji kale se pini ke ilituma anwan se ako ke che so fan pini ke ki pitu la pen isialam ilituma sia me kai da ning je PSL se tu kopilo contribution ke do ke pu e PSL se tu kopilo contribution e pikar bia ke phan pu ki pu and then tu contribution ke cheso fan sit ke pihelom lang tu contribution ke to putha karbia khian wan thi thak dak sinang tum ke cheso fan epi la helom lang tum ke contribution mante non alang le BJP tum non ke la so helom ka ching hot ili tuman wan nang thi jok ili tuman wan chi pidet si bang fan ki pi la helom ke contribution ke ente PSL si ten kopilo contribution e do ke pu kopilo tam tangkara thek ma pu nang tu kopilo e claim thek pu bang so phan pini sit ke pide ke la hello mante ke thek ke ente la hello ma politics ke thek pu ke la hello ma ke ching hon la hello tum non ke chok dam de il tu ma ke
Akhe pan ka cheng hon tek tek ke dak kan long tek iklang ke lahan lo ka che jong nang kok pini ke itu mang bong che jong nang kok ke lahan ma kero pilo nasi contribution po ke itum ko pilo khe phan kachipi di kachirap sanalam nasi kachirap kalilo non bang ke e hem abu pisi che that ok pu asonda nang nak lo ni e long ki kopi ma ke do sinon bang ke cipang bodet lo ke mati cipa weird lo ke monon phia phansi tum kachi binang lang hor mu sinon chewar phit lo ke sit kep ke di nasi mo pen legal terms ateng law ateng tum lang dam lo pulotang te lake ke chia long ri pusi hok det kar biang long lo sinon ma ke do bom la hai sita lake ke chia tom phan jong si reserve ki pilo open bolote reserve lo laga meaning mange an ke hala da ke ko pilo pulotang te wareng hala tum mansi reserve ki poda ka constituency ki do tum si long po la pen election ki thut alo voting right alo itum ke hala so adim men ke tum ke pijo pen ke tum nun pron pon ke tum election da hai dum ne long ke che tum cherai dat po lain tum ka phere me mialam lasi non akiro pilo timong sa hon ale phanda me lasi non dam to kilo na apord olo pasi lasi non etum next appointment ga lain tum ka discuss mate ka che than ka chimum dam ji ke 2.9 long tum dam phinang la tai si ai akenang shot posinili thekdam long lasinili pori depo deputy commissioners of the district within Karbi Anglong Autonomous Council shall report to the chief executive member through the principal secretary in respect of all developmental activities in their districts with regards to the responsibilities assigned to them by the KACC kusipulo lasi nangli gela so puthak bang chini mu chojisa athe nangli deputy commissioner da keman tanglo ko commissioner anta nangli keman tanglo posi lada kelson si pulo deputy commissioner si KACC phan report upo ne executive chief executive member dom phan principal secretary pensi thanupo lasi developmental works activities polodang te RC kola developmental kaching thur asai polodang te lada 30 department ma kon ma la ke do asai anda dak include pon delobon ne chinia te la so teng polodang te lasi deputy commissioner si report lo pon te jong si deputy commissioner jong si nang claim nun de polote report mo dak ji ke mati lasi labang so aja kong ta deputy commissioner mati chipi dat lobon bosi nili chini dam lasi la so bang than paklar ta sa Ladang eli ke chini nahi ke deputy number 1 isia bang ke deputy commissioner ke komat lo komara order besi la kam claim ke cheng sialam ke sing alam lo deputy commissioner ke इंग्रजी bengepu he is the eyes and ears of the government central government talo state government talo government atum no lapen make ke deputy commissioner hello deputy commissioner si jat alam ta state upon chief minister to man than po lapen chief minister atum copy mage claim nanji pu alam ki pu lata DCC ako claim tu po tar mane deputy commissioner aphanjang si developmental akam anta pape claim po pulotang te daketo ke all developmental activities pu entity la pulote development akam anta deputy commissioner si claim po pulotang te state government si deputy commissioner phan toy si pape claim po ili tuma CMEM leke toy logically la thuke athema DC appointment la pen ke disciplinary authority transferring authority la kadoga veta di council along leke dogali DC along sido DC tum ki koi state along sido state atum si DC pandia ka control la pen akam anta state akam anta a order anta DC si claim po council order pen leke claim jigali la sida dakta CM pan report ji pusi pucho developmental the PWD department along ko PP loma kami claim ko PP a tender loma kipita la kado veta pu than lok DC pan CM pan than lok chodana ji lata direct leke thanji tagali principal secretary pan si thanji la si principal secretary si bang aning hangan te CM pan lam parjulong po la pucho la
lam the bangala pulo ante itum council along ke claim nang ji akam an CM ke claim nang ji EM ke claim nang ji MSC atum chairman tum ke claim nang ji secretary joint secretary deputy secretary atum ke claim nang ji akam an ke DC si claim lapo non ilitum ke dam nang ji kopini rat atum ta kopini akam song si ke kachu claim kang tum ke dam nang polo te DC along si dam nang ji CM along lege dam nang ali EM along lege dam nang ali joint secretary deputy secretary atum along lege dam nang ji kali non ke DC along si dam nang tar mane itu council ajak kong an ke state aphan si chipi thulap la la pen la da ke autonomous state ke longji gali lo la non ke do bom council autonomous council anta non ke a hok alam pen ke ave to death khangyang pono ave lo pini pen ave to death lo la som lo legal term sa teng pulo tang te la pen non itum la da isi lang nam thunang ji kachini nei ma kala han lo ilitum mo pen ali pulo DC ke komad lon te di komad bang pulo la si ilitum la bangso alam don che tok tia prang ke DC ke council ang tan sidu alang deputy commissioner a duty mate alang li sai ke cheklem nei bang ke law and order administration apart chot lake lapen ladak voreng ki pinang ji lapen ladak development akam long lip phelang ben cheng lok lake council along sidu seta no da bang ke council ang tan le DC ke kido kali lo council apanda DC si direction pitu rong ponon bang la lo fere la kire non government atheba DC bang order ke chewanji ke CM chief minister ben si chewanji ke CM ben kali deji la hello itum ke fere me bang ke an ke non jong si DC si kado ko ita claim po pulot na non ke do boma EMC amatum ka lake adi ching lek main met pulake tot boran met po athemang DC si claim la po ke claim tanga report si bang logi mati la sote pulote yo KCC cell lake deputy commissioners of the district within KCC cell report to the chief executive member through the principal secretary kusida kul la so puthake bangke karbiang longa sor nitum lamdon kache tokje tum phan la pen karbiang long termos council la phan nang than dunde nang pari dunde puke pun ilu athema elam pen da pulo la pen APSC asong pen ke memorandum stame pipe ilu apong apong ge big deputy commissioner aphana bangke ilitum ke claim ke dam la bangso aja kongke chi hodai nang ne puta la ke than dam pe milu memorandum le ki pichota kali lam thi pen dai tum than thulat la pon si ke claim lo hala sohud ACR lam nang lelo ACR lam nang lelo sita me ACR aku thaka bangke nang than si ki me ya thema nang ke claim long tang ACR pu ke annual confidential report pu ningkan isiang bong bang aphan pachini ne pin pen isia report ke lo titi disia puthak la ke abinong ke lo nangi ke divisional commissioner si lo nangji la ke neli divisional commissioner ke do onot bang pho disia phan bang pho disia puthak neli report lo government aphan lam ge la po hele commissioner ke lo report bang ke haladak accepting authority pudola ke dengi tum dola ke dengi accept mane ke dengi tum dola neli ko piloma commissioner ko piloma report ke loji hala ke dengi tum dola hala bang ke ekdom secret hala bang bang than than thela bang ko ma tum se ke deng poma ke dengi tu ke inut ke chief secretary lo la pen inut bang ke ha central government pen inut doji la pen chief minister lo la pen personnel department commissioner basic additional chief secretary la son doji hala tum la ke jokala joban than tele commissioner tum kendo report abang ke generally hala accepting authority tum deng datiti athema mini officer se lo mati arona teng ben se lo ke jo la tum bang ke deng datiti seta anut ka prek ke lo bang ke deng tu the data we take even commissioner tum ta hedi jong si a commissioner aphan lang select hui la chief minister chief secretary tum ta pon ning dok o e pulet alam report ta deng de ti la si non ta CMC tokpo husita hedi da ke tokpo pu pu pe yo da ke to si ACR tok hi puta da ta pu pe chu pe nge tok hi pu si ta no nge pu pe
anke non ke cethala links da CM le report lo sita la ke hala accepting authority de deng de ta hai la ke ang da guarantee we la bang ke thang ali we la bang ke aku deng deng de ji la bang ke deng thu pine da le thurok sita deng thu de sita hedi aku hala disi fan isi communication pudola communication aku nang lu thuji jo nang commissioner ban nang CM son si nang biru de ke tok nang ko pilo na je thak nun popu disi fan ar yu thuela disi bang than pe me po son lo sar pura athik theta la puta che plan thek lo CM ne fan poisa nang johang lo son corruption ji pulo ne kroi dun de la ma si la son tok de tu bang akang ko sa peklang tan je mati disi bang ke bang kai disi dung ge phang phu moni tu li de mati di ka bos potora chi bi la ke bang ke na po je anke lai hui ke la ke ACR ta useless non ke ACR ke togya lam ta ve tu non bang ke DC pen superintendent of police ke posting ya pan consultation with the CM pusi gitu consultation mane chingki chorji than dok ji lana chief minister komat ne government tung ke post te kang komar phan ma DC SP ki pikang tu hala so alang CM phan than dok chodana ji than dok kroyi palang li CM yang si nang ni sar pusita kyo no hobo pu bang pu kloi lo te thang da lang tang da cho pu du nu ni la pu son na lam la bang ke amut pialam bang ke kar biang lo autonomous council la long ka ching thur asayang dengan bang ke DC phan chodai kok lo sitame DC phan si DC ke la ke state government amunit state government amunit phan non bang ke council pe na bang ke la aberti bi un e aberti bi un e che bandet un e posi non bang ke ilitum council lo ke claim un ka ching thur asaya mo an bang ke state government phan si chipidel lo chite pen bang ke tihin na bang ke autonomy power dengan pilo jakong nang pilo posik pulo sita pu arbiari pen bang ke ha chipi tu kok lo state government phan bang la hello la si itum kedam tang chikloyonia prang na itum DC long kedam ta alang nang pudun non do bomba DC sita hedi ne ke council long ga tha parta videt ke hopo alang me thang ta ningje long le phelang pursita me dake council si claim je por nephan ke just information phan chot palang me thang ningje sita me non bang ke labang so record sign that pen apia bang ke non ke DCC lang po non ke do bomba yem cobai de di la jong si implement pulo te non ke do bomba yem siam tum ke adi ching lek main me di lage a ho alam no lage long le phelang cherai pro an ke la no si na ko po CM ba council si la DC phan ko PP ma claim nang ji than ji pu he jo responsibility PG pu he pu di setala CM ke jong si national party CM lo pulotante hala chief minister ko pima pinon bo DC phan la pa peklem non dei pu hala CM chief minister pudet lo te la CM ke piyok je ji la ke ai ko mana lam lipo junang lipo ange puputa in some government si la ke solai po council ke la si la soteng pulote la ke BTR I court alam don ben cheprek prek pinating lo kalang la si hala data aport si dak bang ke 9 post lo dak sinang bikok la sinon bodo atum ta labang so lam don ke kroi kria tum sinon ki ong pu ke ong pik khang yang lo ni lipan na than te promote boro phang eng ton ri le pen la si ki vir ve det nei phan ke tum da mek inu do ko posi kamatha ja kong do ko posi rat tum phananda chuning ri lo la bang kamatha tum par 6 si labang so kaheno dak appoints a mukha anabang ke tum ka pa implement mi dia je phansi tum bor I ponang pu ma sini like rar phanda chuning ri lo he alam the bang ke la si non bang ke dam thu phi lo nang script aputha ke script aputha ka bang ta phan ponang la ke 3.1 along si do script la si la da 3.1 long ke la san si to lo the government of India may refer to UPSC the demand for exemption of scheduled tribe hills candidates from KACC area from taking one modern Indian language MIL in the civil service. That's the law. Examinations conducted by UPSC. 3.1 along langote theklo. Lage henu takali bi utakali hai lage mane non amat ke karbiatum ke Assamese kali te Hindi porikha pidun vek nangji lale un ete akaprek adipa a subject an untu etc fail that diti normal ke lasi non ke
modern Assamese ba English pipepin sita porikha pidun untam me pu alam labang candidates from taking modern education issues relating to conducted by APSC. The government of India may refer to UPSC. Lata kroilu pupi lata. Non hin kroilu pupi nonda. La soalam ha UPSC pan lupo puchora na lagi. Bang UPSC tum kroidet la te pulo. Putame palitame pu. Pilitame po na may refer. Lagi tokte pinsta palimi le. La te tokte pinsta kam dawe lagi. So join ban gilay ta nang ne ke. Ke lagi pilimi kalin ni ke. No puke abedat le. UPSC chairman banda chingki te kam ulo la soalam ke honil ge la bangke. Lagi lam yong lo la bangke. Yong si daksi putip. Ason te messenger polo ahok lo lai Hindi Assamese pipepin sita chok lo pudak tok ti pason de chok lo Ai shu bang chok lo. tok isu ke ris no mga chok lo sita hala Assam India government do ge chekroi dun delang non anfa bang habu UPSC na tu ing doi chok TV to bangke la penon dam to pilo nang 3.2 long la so next special long lo 3.2 long la son si to lo the government of Assam will consider favorably the proposal of KACC to notify Karbi as the official language of KACC. However, Hindi, English, and Assamese shall also continue to be used for official purposes. Top one for that year. Aku pilu tu tu cok la dak ni liga Cina teng pulau tang te Assamese ta donang ji English Hindi pun aku pilu tu cok lo yudak bangke. Lada ke puta ko will consider pulata. Karbi alam ningge tame puta netum mathalong langho puta ta yo. Ningge tame lo pupe da netum mathalang ho pujo alam ke Assam government si mathaji pujo da ke pu. La ke chekroi dun ni ne chekroi dun de ne. Seta Hindi English pen Assamese ke tok bom nang ji po bang pote lada bang ke shell pusi puya. Shell mane la ke claim back nei lada bang ke la pen ke Ladak aku ison kahin no to pick mupen nang li ke ladak la yo la the committee will also recommend measures to further strengthen and popularize Karbi language at the national level including suitable script shall will also recommend to the data aku recommend to yilang lata ke kroi ka lilang lata Karbi alam pang tanang po ta nitum ta cingkilang ho pula data yo ketok recommend dunji la data la pen aku 3.5 along bangke la ke the government of India will examine the demand for notifying Karbi people living outside la bangbote will examine pula data yo lang pu Karbi ang lo ing tan ke do Karbi atom pan schedule trap pincong na ima pincong nang nema la ne tum lang po na data yo la po na Non si tarlip la. non si lang ila Naka sanggomen tu buta kala Non da just pet ho la script along la alam the ba. la dak script along ko nat mayong te pu Yo da. Committee will also recommend measures to further strengthen and popularize Karbi language at the national level including a suitable script. Non anta Karbi tum ke abethang aning ke dok mate kache keng muchol a script ke non anta abelat andak abelat ameng ke to ameng abelat aposi non si isia committee sia ku recommendation pidun lang dun lang kono bang si checking ma po la si hala Devanagari script polam nang klang no de chu kasi hala ke dake nang lutun elo pate dengdelo polam ke nona ma ke thir thelang me bang ta hailang polam ta dolak next ke la ke palut poi phansi la sila da ke Hindi bom lo ke yo la 3.2 long ke la si hala bang la so script alama bang ke setel etlo manela so lam bang lam jut etlo binong ke atima roman script ke hang lok si munit tum ki thi da dolo jail ke jang da dolo la pisi 1977 aninkan si tum roman script ke long Karbi alam pan la pen la phi la pen la pranta roman script pen si tum tok pik lo aku roman script ke la ke international script la ke lage command particular command akhe script pula puni lage job script la wange roman script ke non ke hala ki thir tang pot si thir thelang ko ako na putu ko tar mane alam bangke
abidikang lima bangke aku kapati mur tu lah punya kapitir te pai duk tu akam de claim tu lo anke dage karbi literary society tumpen la pen karbi organization tu men ching wai si aku ching wai tu ni juga ke ching wai tang lo ke kopi se ching wai na la anh non agreement non alam don long ke kapitir the bang ke ching wai tang pa si ching wai ve lang pa se la da si pudun tu rong Ipijiru itu orang lah. Oh, ciru itu lo lagi. Anh nong ke ciri pik nang po. Karbi literary tu society tu man karbi organization tu man poisa pi nepi pe chom pe chamamat pacikroi dun det pulate itu ke pobat po la bang ke. Lapen aku itu dam pilang lada bang ke 4.6 page lemang ke follow 5 along. La kete la padam ha. 5 along La tara langsung alam bang tu meme. 4.8 along. 4.8. 4.8 ang the government of India and the government of Assam. 3.8. The government of India and the government of Assam will take necessary steps to set up a Karbi cultural center at Taralangso and an academy to promote Karbi language and culture at an appropriate location in KAAC area. Budaya. Taralangso putagapu ladak la Taralangso along pavetu data tek. Taralangso along ke kedutang la. Non da kapeklang bangka awe pin la. Pudak bang peklang tu. Culture la kam Karbi culture kam kadu weke ladak ke to atengke awe pin la. Non si kapit do tui lang Assam government la pen ke India government dum si kapit do tui ji. Council atum pu an ke chepit duk roing hi atum kaduk ave atum litum KSA kado ve KCF kado atum ka chepit duk pen pu an ke claim tang dat ASDC atum ke claim tang dat ninge ave lang pu se non putu. La pen aku atik tete along ka prek pon tu det ji pu alam ta da ko tong po tu academy ba. Taralangso and an academy to promote Karbi language and culture. Pengamati di abinong ke Karbi language and culture pulo te halalo. Non Taralangso ke datang pot lo. Culture lo mati di. Lata along a prek pon tu dat ji po alam ta dak do tu. La sila so putha ke already itum nang lida nang than lo ke dam tanga ni la sini pining we la so putha sini lila lando 3.8 along wang tuju lo. Nasi Tripura long tala sondak thalo product ta la Tripura sa to ba phe tum amethang phurkimo lapen hada amethang ki tok tang alu thuisu kado ka beta do ku sipu nasi hada ta ke tok e renovate jipu selam pruji pomat hala recho atum lapen aprang pen ki tok ko pipine latum phurkimo alam aki penceng lo lahai anta hang no pilap lagi neli si kecil ni tu pun neli ke tek dam long tang lo bang ke la KNV tu pen TNV tu lo TNV tu pen London ke se to 1988 aningkan hadak pulo la Tripura recho hem akelo alon ke dopi ake tepi la bang peme muchot nai pujo ke se to ke amat remodel nai remodel renovate nai pu amat to pu chekroi dun det hala India government tu ta to pu aku Tripura la Bengali tu ma government tu ta chekroi dun det amat bangke kopiloma cuma tha ka renovate ka pe me tu mu chot pi hode ho pu amat bangke inkir chek jok ta papilut long le det jok ta papilut long le det arlo kopi pilo mala bongali tum ke claim la mang jok ta chini dun nelita ka dam yi pulo nelita lut long le amara pi bangke la inkir chek ahut si hadi la arlo ke do an tribal atum anoksa kopi pilo ne ke tok akumlin hemten an ke war la amar hadi bangke bongali tum akumlin pi ne sadak bi hu bongali tum ke tok pi ne sadak tok tip amanon ingpu tu la amanon ke tribe Karbi Tripura richu hem puta putu te de non mon ke kopi maya museum pu puturang bangke museum pu no ingi putu kita soteng pulote nang lar poncet cet pomu
lam kian ta kivir po ke thek lor lo so teng pulo tang te non ta la da ka pe me tu po ma the di inkir tu check ta vi the amala non ke do tang po an war lap la pu da te pi ru rak lo pu da the athema da kar biang long ke la prang asin sap ka pa videt ya phan ke la ke chia tum bor ipik la si that council hall ta aban ha 1951 pen ke do council hall ke piru rai la ke di pavedet lo asin sap ave non la pen civil hospital tadi la ta aprang ha komantu ne pen ke do la ta pavedet akimira mesen sen pi papiru la puya la pen hala Samson Singh ki park along la council lek alanta long liga pe pling po an la ke paveji po an la sila ang tek aprang pen karbia tum ta do la son claim lo buhala bang so ang tek kapawe det ya phan non la tara lang so long ta inkir che kama la ang tek an ya pawe lap ta bi tek le la sinon ki jutsia question la ke page 5 along tum dam dang 4.6 purikha te la 4.6 along tum dam dum na 4.6 along page number 5 4 along nam ta follow hom dedi follow la son si pulo ilitum la non lamdon ka chit tok atum anok bi atum phan ajat ta kiwang jilang arni ke paklem un et dia phansi ladak government atum sik pondet ason sin li theklong la ke MOS ke damtang 2011 la ke UPDS hota tabang so 4.6 abang ke hadak ta ke tok nili por hilong tada ke la son si tok lo 4.6 long ke criminal cases registered against cadres of armed groups for non-heinous offences will be withdrawn by the government of Assam as per procedure established by law. Criminal cases registered in connection with heinous offences will be viewed on case-to-case basis according to the existing policy of the subject. Lasi labangso case aso asa anabang ke government tum si dia pon thudet po lapen hemu chochot la munit ki pithi bom ke pang bob lapen tangka ki rung lapen munit kidnap kang hupon la hai a case anabang ke apor pen apor registered a case registered lang po state government lapen central government dum a policy ateng pensi ko matsi ko pc ke claim ma labang ke lang pon bom ji pu lasi labang ke phere mi alam lo lasi la da bang la pul ho hala UPDS tum hanta la son si tok lo la son tholo ke tok ke BLT tum hanta la son si tok lo la mo phita hedi la non lam don aka hinu an ta hedi alang litum non KNLF ba ke PLT ka do etum sita aning hang le la sopot netum che withdraw to yi la ke netum che en to that popul alang litum ning hang sita che en to long le lo athema alang litum election thura MP lenang man to that CMML minister lenang man to that seta hala heinous crime mane phere me akahe no ke claim munit kapiti ke chok ke theng poisa ka kadokai pin extortion pin a case anke pedokok po mo MP MLA sita alang litum ke la bir la non ke to akahe no birudhe ka sap ta ningyelong lelo ka ningyelong la te alang litum han phasi sita piji punang puji la pende nang kai si jail do nang po ake sita la tum haning thurdaji la son kape ke claim dia phansi hala la son kapachi withdraw long ledet kapachi end to long ledet dia phansi hala bangso case ke claim la hala bangso close 4 point ko pui ha 4.6 4.6 along ke tok ilo ada page 4 long la te long po 4.6 a point along la ke hala UPDS tum han ke tok ason thot lo la ke hada ke 4.3 along si du hada ke to pineng we apor dolo posi talks on 62 to the Constitution of India, la autonomous state in Deng Paro Hinira from Kebra from Chocolon Jasmet pinning week a piece code of tax into Chitan Ponlo, Kenang sot Konanasi Kahe no mai to ma hair pan gate to Mopen Tan Ponlo, la si Ning Tibi Pontanang Litunta, la pen answer the share connector, la si pinning way panelist Loy Tumlong. Labang so talk show long nang chitong dun ake hai Sarjay Gatha retired IAS officer la pen EPHLC me phu nangli phanda me ninga klong pen nang chitong dun pot puthon nangli phan ningkang sam pensi nangli phan nang churo lo la pen ake hai sarang tong ti Gatha langli EPHL 6 box person lo langli phanda me yuda hin pen nang represent dun pota langli phanda ning
kang sampen kacuro si alang lepan pitulo lapen ki padusi dutulang akhir sa kursing timung alang li APHLC organizing secretary nang li tame apor keme labangso kachihot chipulong nang li itung phan ason alam kachithan anso sige paklar tu tega pot akiro pilo lasi pinengwe tokso on seksidul ingdeng paro hinira thom kebra ke thom along mangkeng tum la ansi kang tonlo lapen isi itum kenang sot nili tum mahin benang tum hanang chuning rigel han lo itum khele reng nang ji pulo tangte itum karbi ajoy bai tuma poho itum chevegling ba chingchoy lok pele itum kereng unji kali sitame akinang sot itum ajutang lapen itum khe alama kile itum reng bernang ji pulo tangte itum constitution long itum phan aron along nangi pitang aja kong an bang itum bang padat di nang ji lapen rimdun pim menang ji lasi nona son si itum cewar bom lo pulo tangte mo itum kheta biodek po lasi pineng we bangke lapon si kang ton lo don marli itum ke bang jilangar ni itum tang tring pen itum chesong bolo nang itum sam jin pen anso se itum khe cepa jogja phan la pen akhe no points ar bang itum unte pa implement media phan si itum bori ponang po lasi pineng we talk show bangke lapon si kang ton lo kaduk abya phanta ajo ke me good night pen mang mun ke me an si kang ton lo kardo